Спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта. Канмалли кунсенче Чӑваш Енри ҫемьесем йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. 50 ытла ушкӑн хӑй вӑй-халне тӗрӗслерӗ. Халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулнине республика Пуҫлӑхӗ те ҫирӗплетрӗ. Республикӑри ҫемьесем ҫиччӗмӗш ҫул йӗлтӗрпе ӑмӑртаҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май Михаил Игнатьев ҫемьесене спортпа туслӑ пулнӑшӑн, тӗпренчӗкӗсене сывлӑх ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тав турӗ. Кашни районта тенӗ пекех уҫӑлакан спорт керменӗсем те ку ӗҫре пысӑк усӑ кӳреҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Йышлӑ чупу ҫулӗ 3 ҫухрӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫемьери ачасен ӳсӗмне тата хисепне кура 10 ҫултан пуҫласа 17-ччен палӑртрӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенчен тата Муркаш, Вӑрмар, Йӗпреҫ, Вӑрнар районӗсенчен ҫитнӗ. Чи кӗҫӗн хутшӑнакансем вара икӗ ҫурӑ тата виҫӗ ҫулхи шӑпӑрлансем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.